Kamisaki. Lurañanakasamp sum phuqañatakix kunjamsa tiempo apst'asna uka tuqit parlasipkta. ¿Jumax kamsasmasa? Janiw yatkti. Nayax taqi kun lurañatakiw ch'amachasta. Ukax khusawa. Bibliax kamsisa uka Eclesiastés 4:6 qillqatan liyt'añäni. Akham siwa: Mä juk'a samart'añaxa askiwa, pä ch'ama qaritat sipansa, sasa. Ukhamax walsa trabajchiñänixa, ¿kun lurañasas wakisiraki? Samart'añax askiw siwa, samart'añatakix janiw tiemponïkti. Taqiniw tiempo jan jank'ak pasaspa uk muntanxa. Aka Despertad! revistaxa akham siwa: ¿Tiene una vida demasiado ocupada? Kunanak lurañatakis tiempo apst'asiñax wakisi uk qhanañchi. Liyt'añ munasmaxa, jaytirismawa. Ya, jaytawayita, liyt'äwa. Munasma ukhaxa, sábado aka pachpa horasar jutirista. Ukanwa Llegará el día en que podamos disfrutar del trabajo sin tanto estrés, uka jiskt'ar qhanañchsna. Walikiwa, akankaskäwa.